ekipa, dobrodošli u još jedan video. Danas imamo već duže vremena zahtjevani Get Ready With Me. Koristit ćemo sve novitete, neke ste vidjeli već na kanalu, s nekima sam se šminkala, neke još niste vidjeli ovdje na kanalu u nekakvoj upotrebi i danas vam dajem nekako svoje dojmove kompletno na njih. Dakle, što mi se sviđa, što mi se ne sviđa. U suštini kad ih koristim za full face, danas će biti proizvodi koji su mi većinom dobri i također već ste gledali na mom kanalu novitete koje se ne u zagradi isplati probati i tamo ste mogli već čuti o nekim ovim stvarima ponešto, ali ovo je danas baš ono u akciji. Nedavno sam na Instagramu vas pitala što želite više gledati na mom YouTube kanalu i definitivno je Get Ready With Me bio jedan među zahtjevanijim videima, što mi je bilo čudno jer se radi onako dosta o klasičnom videu, ali znam da na mom kanalu volite te klasične nekako videe, tako da danas se baš nekako osjećam raspoloženo zato, pa ćemo se i zajedno spremiti za dan. Dan je prekrasan, ne može biti ljepše vrijeme, onako je fino sunčano, toplo je vani, nema onog vjetra koji nas je zadnja 2 tjedna non stop proganjao po Zagrebu, tako da se jako veselim izaći van i zbog toga trebam prvo dobro pripremiti kožu lica i to ćemo napraviti prvo s nekim novitetima koje ću vam pokazati. Ja sam već nanijela zapravo i kremu na nju, no sad bi malo ponovila i poduplala s obzirom da je vani baš sunčan dan i kad dođe ovo vrijeme SPF mi je obavezan. Prvo što ćemo koristiti je ovo novo otkriće moje, ovo je Luxea Glow okolo-očna krema sa kavijarom i vitaminom C koja ima glow and plumping efekt. Koristim ju uvečer i koristim ju navečer. Uvečer i navečer, uvečer i ujutro i stvarno je predivna okolo-očna krema. Luxea stvarno ima dojam jako luksuznog brenda sa svojim pakiranjima, ali i formule su im specifične. Nemam niti jedan drogerijski proizvod koji mogu reći da me na ikoji način podsjeća na njihove stvari. Dakle, stvarno su fantastični. Kremica ima tu ko laganu roskastu tintu, ali ona nema nikakvu pigmentaciju u sebi kad ju stavite na oči nekako, bar iz mog iskustva. I uvijek samo lagano natopkam i malo razmažem oko oka i to je to. Ostavim da se upije dok ja dođem uopće do tog perioda dok se šminkam. Jako lijepo hidratizira, ne uzrokuje da onako vam korektor stoji čudno na koži, dakle fantastična kremica. Najčešće stojim iza, pa ako ste već nekad vidjeli to vam i to. I za cijelo lice ću nanijeti njihovu SPF kremu. Toliko dobrih vaših recenzija sam dobila na svoj Instagram kad sam stavila napisano story da sam dobila od njih priliku da odaberem neke proizvode, da sam uzela ovaj SPF. Znači more i more žena mi se javilo da koliko voli ovu kremu i potpuno razumijem. Primjerice imam probleme sa SPF kremama da budu premasne, da mi čepe pore, dakle ospijem se od njih s vremena na vrijeme i onda ih ne koristim svaki dan, što je loše. I najčešći problem je taj što mi peku oči. Dakle, ja dođem ovako na ovo područje oko oka, ne idem niti blizu oka, ali svejedno u nekom trenutku mi dođu do oka, da li bude na ruci, na kistu, preko šminke ili jednostavno to područje mi bude jako osjetljivo i oči mi suze onda cijeli dan. S ovim tu reakciju nemam. SPF je 30, ja bih voljela da je 50 u pitanju, ali 30 je već ok zaštita, ajmo reći, za pogotovo početak proljeća. Za ljeto ću možda morati pojačati na nešto jače, s obzirom da imam jako osjetljivu i svijetlu kožu, ali krema samo po sebi je fantastična. Maziva, hidratantna, čudne teksture za SPF, a opet djelotvorna. Ne javljaju mi se nikakve pjegice ni ništa od nje, to jest na suncu s njom, tako da jako sam zadovoljna i s ovom stvarčitom. Definitivno nova stvar koju još nisam spominjala, prezadovoljna sam i na bazi je kavijara, zlata, hijalurona i ima antioksidanse u sebi. Za usne ćemo danas koristiti Essence Lip Care Booster Lip Serum, dakle ovo je njihovo ulje breskvice. Ako se sjećate, isprobavali smo Essence novitete i zapravo ćemo i neke proizvode, zapravo dosta njih koristiti danas. Opet, jer su mi ušli u rutinu i zaista su mi dobri. Ovo ulje je fantastično na usnama, nekako lijepo hidratizira i volim ga nanijeti uvijek u početku šminkanja dok ja dođem do kraja, dok ja našminkam usne. Danas ćemo još i uvijati kosu dok dođem do ruža, onda će ovo stvarno super funkcionirati. Jedna stvar, da, rekla sam i to prije i to mi se nekako i zadržalo, ne ja volim baš okus ovoga, nije fin balzam nikako, tako da
ima finijih, ali sam po sebi proizvod mi se sviđa i definitivno ću ga iskoristiti i ja sama do kraja. Ok, sad je vrijeme zapravo za podlogu. Ova SPF krema je sve već odradilo svoje. Mislim da moramo onako pustiti pola minute do minutu da sve utone u kožu, što definitivno već jesmo, i možemo krenuti dalje. Za podlogu koristim dva noviteta, Skin Loving Sensitive Primer od Essence-a. Ovo smo također koristili u Essence novitetima i još uvijek sam nekako u fazi testiranja ove stvari, s obzirom da znam da sam do sad uvijek imala neka negativna iskustva s njihovim primerima na duže korištenje ovakvog tipa. No ovaj zaista čini se kao da nema dosta stvari koje su prijašnje formulacije imale i vjerujem da mi ovaj još uvijek nije izazvao nikakve probleme po koži, tako da još uvijek ću ga čekati, onako bar mjesec dana korištenja prije nego mu presudim, ali za sad mi je zaista dobar. Dosta veliku količinu sam uzela, ali vidjet ćemo da li će mi trebati baš sve. Nanosim ga onako poprilično lijepo na svoje obraze i na to područje lica, zato što mi tu koža onako malo zna biti suhastija nekad i slično, pa volim dobro ishidratizirati taj dio. A onda malo tanji sloj nanesem na te zonu, s obzirom da mi je taj dio u suštini češće nekako masan. Ovo je definitivno hidratantni primer, lagano, ali ne bih ga preporučila za izuzetno masnu i izuzetno suhu kožu. Baš kao što sam rekla prvi put kad sam koristila ga, mislim da bi mogao pokriti širok spektar različitih stanja kože, što se suhoće i vlage tiče i masnoće tiče zapravo, kad gledamo tako, ali ne bi baš preporučila za izrazito masnu jer neće kontrolirati tu masnoću. Izrazito suhu, perutavu, mislim da ipak trebate malo nešto jače od ovoga. Ali za sve vas između, ako imate mješovito kao ja, odličan primer za sad. Kažem, neću mu još točno dati sud s obzirom da se ne družimo toliko često i ne nosim make-up baš svaki dan. Ali za sad još uvijek, evo vidite, po mom licu čisto je, koristila sam ga za njih nekoliko šminkanja od kad sam zapravo dobila Essence-ove proizvode i ne vidim nikakve probleme. Sad njega također ostavim pola minute da se upije, obrve ću samo počešljati. Obrve su vam trenutno službeno na 3 tjedna od nanošenja Dependovih proizvoda za potamnjivanje, i obrve i trepavice, i ja sam zadivljena koliko zapravo još uvijek tinte imam na njima. Sad ću vas zoomirati da vam pokažem. Definitivno ću ponoviti tretman sutra želim, ali da ne želim mogla bi i dalje proći ovako jer stvarno još uvijek ima dosta tinte i izgleda jako prirodno. Evo kako izgledaju moje obrve i kako izgledaju trepavice. Mislim, sjećate se mene u mojim tutorijalima, nisam nikad skrivala kak izgleda prirodna boja mojih trepavica i obrva. Jako su bile svijetle i gotovo pa nevidljive, ali sad još uvijek vi vidite dosta tinte na tim trepavicama, što je super, i definitivno dosta tinte i na obrvama. Nekako obrve su mi malo posvjetlile, vjerojatno su se isprale i vrlo lakše jel da to ode, ali za 3 tjedna već, a na kutici piše da traju između 2 i 3 tjedna, ovo je već velika razlika. Puno sam manje popunjavala obrve u ovom periodu, ili sam zapravo imala puno manje posla kod popunjavanja i bila sam puno više zadovoljnija svojim obrvama. Tako da što se tiče tog Dependa za bojanje trepavice, što ste mogli vidjeti u vlogu na kraju prošlog mjeseca, prezadovoljna sam, stvar koju uvodim u rutinu onako 100% i nastavljam koristiti. I ovo prvi put zapravo vidite na mom kanalu, ovo je Urban SPF 50 Foundation. Recimo, ja bih ga više nazvala nekakvom ko, ima mi teksturu CC kreme sa SPF-om, ali definitivno se osjeti da unutra ima SPF 50. Ovo je nijansa Light i kao što vidite stvarno dosta proizvoda u sebi ima tu zaštitu od sunca, ide proljeće i definitivno se želimo štititi više nego što to radimo primjerice zimi. Ima jako slabu prekrivnu moć, bi rekla, i preporučujem ga nanositi više sa spužvicom nego li s kistom. Zato što s kistom imam naviku ga nekako više utrljavati u kožu, dok s spužvicom ga više tapkam, pa je općenito za SPF proizvode to nekako i više preporučljivo. Nanesem ga dosta, onda ga spužvica lagano popije recimo višak i lijepo izjednači kožu. Preporučila bi ovo za pa čak malo izrelije tipove kože, iako nemate puno problematičnih stvari poput jako puno nekakve hiperpigmentacija, prištića i svega što želite pokriti, jer stvarno nema veliku prekrivnu moć.
Ovo je više nekako ko SPF krema koja je onako dosta prozirkasta, ali opet ima malo tinte u sebi pa će ujednačiti ten. Evo, nanijela sam ju na kožu i vidite da zaista nemam taj efekt maske niti pudera. Koža izgleda super prirodno s ovim, zato ću malo pojačati više na korektorima. Kad imam tako jako proziran puder, ali s druge strane moram reći da mu ne zamjeram to što je proziran jer je zaista prirodan, mislim da bi na ljetnoj razini mogao biti sjajan. Meni se dobro drži na koži, ne preslikava mi se previše, ne masti mi te zonu, lijepo se izdrži tijekom cijelog dana, ali je stvarno onako lakša prekrivna moć i stvarno izgleda puno prirodnije na licu nego neki drugi puderi koje imamo da su light coverage u mojoj kolekciji. E sad, idemo na korektore. Koristit ću dva koja su mi zapravo jako draga. Instant Age Eraser od Maybellina mi je otkriće nad otkrićima i ne znam zašto mi uvijek toliko dugo trajalo da ovo probam, ali ovaj proizvod je meni stvarno odličan. Danas ću ga koristiti na okolo-očnom području jer nemam ništa, još nisam stavila, vidjeli ste i sami, tako da ću ga dosta ovako neuredno nanijeti i to ću onda utapkati. Tako da i neutraliziram te kapke i sve, jer imam dosta venica i ovaj to stvarno super radi. A za cijelo lice ću koristiti Skin Loving Sensitive. Imam ovdje neku crvenu točkicu koja se pojavila, mislim da je bio nekakav prištić koji sam slučajno pogrebala dok sam se tuširala. Tako da to je nastalo, nisam ni znala. Stavit ću ovdje, stavit ću na sve te neke crtice i točkice i hiperpigmentacije oko nosa, na vrh nosa, dakle svugdje gdje imam problema malo sa pigmentacijom i izjednačiti lice na ovaj način. Ovo je stvarno super nekako da dobijete full prirodan efekt, a i trajniji make-up nekako u suštini uvijek bude kad imate slabiji puder i bolje korektore nego jako jaki puder koji se ponaša kao maskica. Tako da zadovoljna sam s ovom kombinacijom proizvoda, je zapravo nešto što sam često koristila u zadnje vrijeme. Idemo fiksirati cijelo lice. Ovo je u nijansi 010 Translucent, također Essenceov novitet koji sam u zadnje vrijeme dosta koristila i moram stvarno reći da sam jako zadovoljna s njim. Jedan je onako klasičan puder koji mi ne oksidira i ne pušta sad neku veliku nijansu na koži, ali mi jako lijepo fiksira cijelo lice i lice mi izgleda lijepo matirano jako dugo s njim. Super je na okoločnom području jer ga ne isušuje i mislim da čak i curkama koje onak imaju možda čak i malo sušu kožu bi mogao biti dobar. Nije onaj mat dead kao finish poput Rimmel Stay Matte je jači od ovoga recimo. Ovaj je baš onako nekakav prirodni, svakodnevni. Evo da sad idem kupiti u dućan, mislim da bi čak odabrala i ovaj za nekakav dnevni. Da kupujem, jel da? Moja iduća stvar koju želim napraviti jest koristiti ovu novu paletu od Avona. Ovo vam još nisam nikad pokazala ovdje na kanalu, osim u haulu iz Avona. I tad je već bilo dosta upita što se tiče palete kakva mi je, da li će biti video gdje ću je koristiti i slično. I danas sam definitivno odlučila da je malo više predstavim jer ovaj proizvod to zaista zaslužuje. Paleta košta 100 kuna. I u njoj dobivate dvije nijanse bronzera, dvije nijanse rumenila i dvije nijanse highlightera. Očekivala sam da će... U suštini nisam očekivala kvalitetu koja je jako lagana za blendanje, predivno se stapa na koži i jako lijepe rezultate mogu postići s njom. Ova jedna nijansa je malo više šimerasta, dok je druga malo više mat. I dobivate dvije različite nijanse rumenila. Highlighteri su prekrasni, tako da stvarno za 100 kuna ja bih rekla da je ovo jedna od boljih paleta koje sam probala iz Avona. Zaista je. Probala sam razne stvari, volim njihovu kremastu paletu sa također bronzerima, kremastim bronzerima i highlighterima i korektorom i ona je odlična. Ali također nekako i ova joj je jako dobar par. Koristit ću prvo
razmišljam. Čak mislim da ću ići ovu tamniju, malo šimarastu nijansu danas. Evo, idemo se malo poigrati s njom, čisto da vidite koliko jaka ili zapravo nježna ova paleta može biti, ovisno sve kako radite. Evo vidite, ovo je lagano tapkanje kistom i stvarno se može dobiti lijepa pigmentacija iz nje. Ali opet s druge strane, ako uzmete jedan čisti kist na kojem nema proizvoda i krenete blendati, vidite, jako brzo će se stopiti i jako brzo će onako lagano početi doslovno tonuti u kožu i jako lijepo izgleda. Tako da sam jako zadovoljna s ovim, sve u svemu, i jedna od boljih njihovih paleta općenito u zadnje vrijeme koje sam probala. Uvijek obavezno ovakve proizvode spustim i na vrat, s obzirom da volim da mi vrat izgleda malo tamnije nego što jest. Jako sam blijeda na vratu, općenito i dekolte, tako da taj dio baš molim zasjetiti. I naravno uho. Uši mi uvijek ostanu bijele, tako da taj dio baš molim zasjetiti također. E sad, vrlo često kad radim malo kao konturiranje i slično, pogotovo samo kad koristim jedan proizvod, zna mi se dosta izgubiti ovo tu. Dakle, malo dobijem te neke kao definicije, onda uzmem ovako plosnati kist. Može biti bilo koji, ali ja volim koristiti ovaj od Naela. I onda samo umasiram na taj tu dio, vidite, izvana. Sad je jako, jer nisam još uopće ni blendala ni ništa. Tako. I onda, ovo vam je najbolje ako niste sigurni kamo pozicionirati koji proizvod. Dakle, napravite tu crtu doslovno tamo gdje vam se spaja čeljust, znači ovaj gornji dio. I kad to napravite, onda samo počnete blendati sa nekim kistom prema gore. Dakle, raspršujete bronzer prema gore. Nikako prema dolje jer će vam to početi vući doslovno cijelu facu prema dolje. Dakle, želite postići facelift, ono što je sad popularno na TikToku. Tako da vučete prema gore i jako, jako, jako lijepo ispadne rezultat. Evo sad je malo jače, definitivno, ali mislim da ću čak danas i ostaviti tako, mi se sviđa taj gotovo pa konturirani look. Znam napraviti, pogotovo ako malo previše odem sa bronzerom dolje, uzmem puder u prahu, zasjetim dobro kist i lagano nanesem ga. Ovo se neće vidjeti odmah na prvu, ali onak s laganim blendanjem ćete još postići čišći taj dio, pa malo više još naglasite i taj donji dio čeljusti. Idemo naravno na rumenilo iz ove kolekcije, iću na svjetlije. Na tamnije također znam ići i koristiti ga nekad kad imam jako neutralno šminka na očima ili samo nešto na usnama ovog roskastog tona i onda volim malo jače rumenilo, ali danas nećemo, s obzirom da još nisam sigurna šta ćemo napraviti na očima i usnama, tako da ću ići na ovu slabiju varijantu. Njega doslovno samo potapkamo, evo vidite, po ovom tu dijelom mesvetom obraščića. I ono što volim je nanijeti malo i na vrh nosa, malo, ali dovoljno da onak sve izgleda malo više nekako konzistentnije. I danas ću čak ići na ovaj tamni highlighter, ovaj svijetli uvijek koristim do sad i prekrasan je, pa idemo probati ovu žučkastiju, malo zlatniju verziju, ova gornja je malo više koroskasta. I nanesem ga dakle direktno, da. I vidite već sami kako baš prekrasno izgleda, vrlo lako se nanosi i nema neke šljokice, baš daje nekakav lagani odsjaj koji na koži izgleda jako lijepo i jako prirodno. Zato mi se sviđa toliko ova paleta, ali je vrlo lagana za raditi. Mislim da je dobra i za početnike, jednako kao i za cure koje već su malo onako iskusnije u šminkanju. Žele možda čak malo i profesionalnije rezultate. Definitivno je jedan od proizvoda u zadnje vrijeme iz Avona koje sam probala, koji me baš jako oduševio. Recimo da su mi dva najdraža proizvoda iz Avona, imam ih dosta, ali Matte Legend proizvodi, odnosno ruževi za usne su mi brutalni i recimo da mi je sad već ovo i drugo po redu. Iako imam jako puno njihove kozmetike koje volim u zadnje vrijeme. Idemo na jednu jako bitnu stvar, bar meni osobno kod šminkanja, pogotovo kad radim ovako intenzivan full face, a to su obrve. Ne volim da su nedefinirane, iako
bojanje obrva i trepavica koje sam vam spomenula u zadnje vrijeme je jako puno pomoglo da izgledaju puno bolje i da manje moram raditi na njima, tako da ih u zadnje vrijeme samo lagano začešljam. I ono što još ću napraviti je uzeti ovaj spuli i malo Elfovog proizvoda. Ne volim cijeli ovaj proizvod od Elfa, ne volim ovaj svijetli dio, on je stvarno preloše usklađen, no jako mi se sviđa ovo. Ovo je kao vosak za obrve koji ima laganu tintu u sebi. Na njega samo ovako tapkam ovaj češljić i onda samo počešljam obrve prema gore. I ovo će im dati i malo te boje, ali i učvrstit će ih na neki način. Tako da će bolje onako držati cijeli dan, a iz druge strane izgledat će malo bolje popunjeno i slično. Pogotovo ako volite ovo, sad u zadnje vrijeme dosta su popularne te bushy brows, kako da to uopće kod nas prevedem, grmovite obrve. Nekad doslovni prijevodi koje meni u glavi padu na pamet su bože sačuvaj, tako da idemo koristiti engleski termin trenutno. Ali evo, čupave obrve, možemo ih tako nazvati. Te čupave obrve nekako su jako in u zadnje vrijeme i stvarno s ovim proizvodom ih možete dobro izvući. Evo, ovo je maksimum koji napravim sad za početak i onda idem u nekakav drugi proizvod. Da li se radilo o puderu, pomadi ili olovci. Danas ćemo koristiti novu olovku od Essensa koju jako volim. Ovo je zapravo verzija sa ovim odozada što ne volim. Dakle, ovo mi je promašeni dio proizvoda, a ovaj dio olovka je pun pogodak. Iznenadila sam se kad sam vidjela cijenu ovoga, da košta 28 kuna, ako se ne varam. Dosta. Za te novce bi čak radije možda uzela Wet n Wild, iako mi je ova isto dobra. Ali Wet n Wild mi je malo naručnija s obzirom da s druge strane ima češljić. Eto ga. E sad, za lice, odnosno za oči, pardon, u zadnje vrijeme sam koristila dosta ovaj Mark Shadow Attract Eyeshadow Primer u nijansi Light Beige. I preporodila se koristeći ovaj proizvod. Jedan od brutalnih proizvoda od Avona koji stalno imaju ponudi, nikad nisam probala. Jako lijepa podloga, na nje ću ga ovako s plosnatim kistom. Stvarno fiksira, stvarno se osuši, znam po kistovima primjerice. Kad nanesem primer s ovim i ne očistim kist, jel da samo ga ostavim da se osuši, zaista se cijeli proizvod onako pretvori u gustu pastu koja full dobro stoji na mjestu. I po tome pretpostavljam da na sličan način funkcionira i na očima. Dakle, imate taj mazivi onako trenutak gdje ga možete lijepo donijeti na sva područja gdje želite, a onda se lagano fiksira i onako kao lagano stvrdne, znači ništa strašno da vi to osjetite na očima, ali dovoljno da drži sjenila na mjestu. I sad ćemo napraviti jedan od mojih najdražih lookova u zadnje vrijeme. Znate da svake godine imam nekakav svoj look koji isfuravam svaki video skoro. U zadnje vrijeme volim tople tonove i volim onako lagani smoky, ali dnevni smoky eye. Imam dvije palete koje su nove u mojoj kolekciji. Ova od Essensa koja je bila u onom limitiranom Essensovom izdanju za majčin dan. Klasična, jednostavna, sa svakodnevnim nijansama, ali nećemo danas ju koristiti preko cijelog kapka. Koristit ćemo ovu malu. Ova mala je također... Essence ima zaista klasične palete, dakle nema u njima ništa super inovativno nikada, ali znate da uvijek kad uzimate gotovo sjenila identične kvalitete. Pa ako volite jednu, znači da ćete voljeti i sve. Ako ne volite niti jednu, nećete voljeti niti jednu. Uzimam ovu ovako roskastu nijansu na veliki fluffy kist i sve što ću napraviti je utapkati ju u kožu. Znači direktno na kapak. Neću je vući prema gore trenutno, to mi nije zadaća. Za sad mi je samo bitno da pozicioniram tu nijansu. I nijansa je čak i dobra. Dosta je pigmentirana, naravno da se trusi, ali ovaj primer koji sam nanijela jako puno pomaže sa sjenilima od ispod. I sad kad sam je stavila ovako, vrijeme je da malo to raspršimo, tako da ću uzeti jedan ovako mali fluffy kist. Umočit ću ga u istu nijansu, ali dobro otresti i onda ću proći po rubovima da bi to sve lijepo zblendala. I na taj način stvarno najbrže postignem taj nekakav kao smoky eye, ali opet dovoljno nježno i dovoljno lagano da vam mogu furati i svaki dan kad ovako nešto radim.
Još jednu stvar, ono što mi preobrazi ovaj eye look iz nečeg dosadnog u nešto jako, jako lijepo i zanimljivo i oku primamljivo, jest kad uzmete jednu jako lijepu highlight nijansu, recimo ovaj jako, ovaj je možda malo i prebijela. Da, ovaj je prebijela. Uzet ćemo iz Blush Glow paletice highlighter nijansu koju sam koristila istu, to će biti bolje. I kad uzmete jednu tako lijepu nijansu i nanesete u ovaj tu unutarnji kut oka i blendate dakle prema unutra, prema sjenilima. Znači na isti način kako sam izvlačila prema gore, tako i ovdje. Dobijete gotovo taj mali onako ombre efekt koji se ne vidi jako, a vrlo lako se postiže i stvarno onda onako oči izgledaju probuđenije, ljepše i izgleda malo zanimljivije eye look, dakle nije onako plain, jednostavno samo jedna nijansa preko oka i to je to. Uvijek nanosim takve nijanse u maloj količini i ispod obrve, zato što to na onda prekrasan način lovi svjetlost, a i lagano pomaže blendanju sjenila koja je, jel da, u pregibu oka. I to vam je to, doslovno sam lagano dotakla unutarnji kut i ove vanjske kutove i ja prezadovoljna. Tuša i svega to nemam, tako da to neću ni stavljati danas. Iću samo u jednu od ove dvije paletice da vidim koja ima neku ljepšu tamniju nijansu. Ova ima baš smeđu, dok ova ima onako hladnu. Mislim da ću ići ipak u ovu nijansu onda na kraju. Uopće nismo koristili Low What You Do paleticu, a tako da idemo ipak u ovu i povući ćemo lagano sa nekim plosnatim malim kistićem, evo poput ovoga. On već ima, mislim, čak i tu nijansu na sebi jer sam ga koristila nedavno. Ćemo proći uz oko da malo doslovno fake-am eyeliner, jer ću nalijepiti kasnije umjetne trepavice pa će mi to doslovno pomoći kao nešto što blenda. Inače da nosim samo maskaru, što je moguće, možda čak ovo ne bi ni radila. Iako ako nosite samo maskaru, ovo vam bude odličan način da onak stvorite si doslovno iluziju malo gušćih trepavica. Tako da ne trebate raditi tuš, ali ovako ova crta uz trepavice nekad čini zaista veliku razliku. Za maskaru novitet relativan Sky High i nije toliki novitet, već sam govorila o njoj, govorila o proizvodima koji me jesu, nisu razočarali. Ono što moram vam reći nekako je da ova Sky High maskara u zadnje vrijeme mi se čini boljom nego kad sam ju prvi put probala, iz razloga vjerojatno što formula više nije toliko mokra. Da hoćete, ovdje možete bez ikakvih problema stati i finiširati cijelu svoju rutinu, no ja ne želim, meni se jako sviđa efekt umjetnih trepavica, tako da ćemo dodati konačno ove Ardell Wispies. Sjećate se da sam ih zadnji put preskočila, ovaj put ćemo ih staviti na trepavice, tako da idem to napraviti i onda se vratim i mislim da smo onda gotovi sa cijelim licem. Usne nećemo ništa sad raditi, njih ćemo napraviti kad prestanem štucat i kad završimo s kosom, tako da usne će nam biti najzadnije. Alright, stavila sam trepavice, skinula sam kosu iz ovih kvačica koje sam imala i sad ćemo ju prirediti prije nego što krenemo, jel da? Koristit ću neke svoje bazne proizvode koje volim, tako da ću vam sad odmah za početak pokazati što morate imati dok mi se pegla ne uprije. Dakle, morate imati nekakav klip, ja imam trenutno ovaj, imam i hrpu drugih, poslužit će i ove male. Jednu četku za raščešljavanje. Ja uvijek koristim suhi šampon i njega ću staviti kao pripremu odmah. Čak i ako mi je prana kosa, zato što će mi omogućiti da ne perem kosu duže od 2 dana, jer nekako već je u kosi i kad mi se počne masiti već će početi i upijati tu masnoću. A i malo imam više volumena kad ga stavim, tako da ću ga staviti sad odmah. Vidjeli ste da nisam puno, ali dovoljno malo da pomogne. Ok, sad izgledam kao luđak. Dakle, stavili smo ovaj Dove suhi šampon, jedan od boljih koje sam probala. Jako volim Baleine, ali ovaj Dove mi je jako dobar. I nakon toga ću samo lagano pročešljati kosu. I u trenutku, dok čekamo da se sve zavrije, uvijek nanosim i Heat Protectant. Sad stalno kupujem najčešće zapravo ovaj Sajosov, volim i Avonov, ali volim i ovaj, tako da su mi to nekako dva za koje posežem. Nanijet ću dakle kroz
cijelu dužinu kose jer mislim da ću dosta toga i nekako dotaći peglom. Sad se stalno cijelo vrijeme dvoumim da idem na ravnu kosu s obzirom da nekako sviđa mi se ovaj razdjeljak na stranu, već dugo nisam imala, kak imam šiškice stalno nosim po sredini. Htjela sam probati na stranu, jako mi se sviđa, ali obećala sam vam da ću napraviti valove sa peglom, tako da držim se originalnog plana. Okay. I dva proizvoda trebamo za kraj. Shine Mirror Avonov spray, jako volim, tako da ću ga i danas koristiti. I setirat ćemo sve pomoću Sajosovog laka za kosu. Ok, peglu sam ugrijala na 180 stupnjeva, najčešće se peglam, prije sam se najčešće peglala na 160-150, ali sam skužila da moram prolaziti po 2-3 put kroz kosu da bi onako bila baš svilenkasta. Tako da sam u zadnje vrijeme, zadnjih par godina zapravo pojačala temperaturu na 170 do 180 i to mi omogućava da bude bolji stil, bolje kosa drži, a i ne moram prolaziti 2 puta kroz kosu, što je jako bitno, moram naglasiti. Sad ću vam pokazati kako radim kovrće. Dakle, prvo ispeglam ovaj unutarnji dio kose do tjemena i onda lagano kad krećem van, zatvistam kosu jednom, drugi put i kad dođem do kraja pustim i onda samo ovaj vanjski dio. Dobijem taj val, a opet ravne nekako vrhove, tako da mi to izgleda najdraže. Tako da evo, ponovit ću sad drugi put s vama na ovom dijelu. Znači 1, 2, twist, twist i za kraj twist. Evo ga, ovdje se baš jako lijepo vidi. Dakle, dobijem valove, a opet donji dio mi ostane lijepo ravan i ispeglan i to mi je nekako najdraža vrsta frizure na meni što se tiče ove pegle. Znači, možete uvijek napraviti ovo, doći do kraja, pustiti van i onda ovaj vanjski dio samo speglati. Ako mi je bilo teško napraviti kompletno onaj manevar koji sam ja radila. Ok. Voila! I ovo je definitivno frizura koja najbolje izgleda kod kose koja je kraća. Čak mislim da je ova moja duljina sad maksimum s kojom možete dobro profurati ovu frizuru. Jer čim vam je kosa sve duže i duže bude malo teže manevrirati peglu na njoj, jel da, na tu duljinu. Nekako znam, poznavajući sebe, prije dok sam imala dužu kosu sam htjela koristiti istu tehniku i uopće mi nije uspijevala kao sad dok mi je kosa, jel da, kraća i manje nekako ima za manevrirati na duljini. Vidite, već lagano se ona formira. Idemo na šiške. Njih peglam u slojevima zato što imam tu kao bananicu, kako bi se to reklo. I onda ako speglam sve na jednu stranu da mi ne prolazi kroz sve te slojeve i baš mi se kosa jako tu kod tog gornjeg čela jako oblikuje, specifično. I ovdje kad kovrčam, ne kovrčam u potpunosti. Dakle, uzmem pramen, krenem, zakrenem i to je to, dakle na pola. Vidjeli ste da sam tamo išla jako duboko, recimo, da sam okretala 2 puta u ruci peglu. Ovaj put to radim samo ovako do pola, jednom. Evo ga. Op, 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 op. Evo ga. I voila! I idemo prvo staviti ovaj Styling Mirror Shine Spray i njega ću pošpricati po kosi i on će mi malo pomoći definirati bolje sve. Nisam sigurna da on ima u sebi nekako svojstvo držanja, ali jako je dobar u tome da malo ističe pojedine pramenove, pa ova frizura malo dobije s njim više smisla. Jako je onako
lagana, neuredna i evo ga. Dakle, dobijete baš naglašene te pramenove. Možete i konkretno pramen uzeti pa našpricati na prste pa provući kroz njega, ali meni se sviđa ovako kako je. I za kraj, ono što napravim, pogotovo malo sa ovim šiškama i sa svima, čisto da dobijem nekakvog držanja, jest malo stavim i spreja. I ostala nam je još jedna stvar, a to će biti ruž za usne. Nisam sigurna što bi danas koristila što se ruževa tiče, jer ne znam da li bi mi pasalo nešto ovog tipa roskosto. Možda je malo prerozo. Mislim da mi treba neka boja mesa više. Mogla bi ići na ovo. Ovo je ruž od Avona. Njihova limited edition za dan žena je ovo bilo. I ja sam si ostavila ovu nude nijansu. O da, ovo bi mogla biti super nijansa za danas. Malo je narančasta. Ćemo mi to probati s malo ljubičastog sjajla smanjiti. O da, to je to. To je bilo to što se tiče današnjeg Get Ready With Me videa. Spremili smo frizuru, spremili smo make-up. Ajme, meni su noge otpale sjedeći snimajući ovo. I doslovno trebam zraka u sobi jer sam sad špricala ovaj lak. I ne mogu disati koliko imam laka u ustima, doslovno. Ok, ekipa, hvala vam puno na gledanju. Nadam se da vam se sviđa friz i make-up koji je vrlo jednostavan. Ja se lagano bacam na daljnje snimanje i ostatak dana. Vama također želim ugodnu dan, večer, jutro kad ga ovo god gledate. Ostavite like, pretplatite se ako već niste i vidimo se idući put.